Tervist! Minu nimi on Kasper ja olen tulnud siia Saku mõisa ette. Kuna vahepeal on sadanud maha ka lumi, siis oleks ka patt teha juttu mitte nelikveolisest Skoda Superbist. Skoda Superbi on võimalik nelikveolisena saada 1,8-liitrise TSI bensiinimootoriga ja 3,6-liitrise FSI bensiinimootoriga. Diiselversiooni puhul on pakkuda ainult ühte 2-liitrist mootorit, aga seda siis erineva võimsusega 103 ja 125 kilovattina. Lahjematel mootoritel, nii diislitel kui ka bensiinimootoritel, on võimalik siis saada ainult manuaalkasti ja kangematel siis 6-käigulist TSG-automaati. Uuenenud on Superbil ninaosa disain ja seda kuni A-piilarini. Kapott on uus, logo on uus, logolt on ära kadunud roheline taust, iluvere on uus ja tulede disain on ka uus. Praegusel hetkel on antud mudelil lisavarustuse nimekirjas leiduvad esituled, kus on päevasõiduleedribad ja samuti ka esmakordselt Pixenon esilaternad. Tagaosa disainilt pole suurt midagi muutunud. Lisandunud on nihuksed efektsed C-kujulised LED-ribad tagatuledele. Samuti võib ka lisavarustuse nimekirjast leida elektriliselt avatavat pagasiluuki. Selle eest tuleb omakorda välja käia 410 eurot. Avaneb see siis väga efektselt, liigutades automaatselt pagasirulood poolde asendisse. Ja sellega tagades pagasile hea juurdepääsu. Antud mudelile on ka pagasis hästi palju kaubakinnitusvõrke, kuhu siis on võimalik mahutada erinevat kaupa. Samuti võib ka leida siit küljeseinast väikse taskulambi, mis siis laeb seal pesas ja seda on ka võimalik magnetiga kinnitada näiteks keredetailile. Pagasiruum on hiiglaslik, mahutades 633 liitrit ja kui alla lasta seljatoed, saab seda suurendada isegi kuni 1800 liitrini. Avades vasakpoolse tagumise ukse, võib leida siit uksepolstrist nihukse ava. Ja sinna ava sisse käib Skoda poolt siis vihmavari. Tagaistmele on väga mõnus siseneda, kuna uks on igavesti suur ja ruumipuudust ei teki. Samuti on ka väga palju jalaruumi. Ainukene koht, mille allal siin võiks natukene vinguda, on see, kui oled väga pika kasvuline inimene ja pea hakkab siis sellisel juhul vastu lage hõõruma. Ja selle tagajärjel on ka vaateväli piiratud. Samuti on leidnud Skoda, et tagaistujatel võiks olla palju luksuselemente, lisades siia keskkonsooli, lisanäidikute paneeli, mis siis näitab samaaegselt välistemperatuuri ja kellaaega. Uuenenud on ka siis rool, mis on siis nahaga kaetud ja multifunktsionaalne. Samuti on ka näidikud hästi loetavad ja sealt vahelt leiab ka lisanäidiku. Ja lisanäidikutesse saab siis kuvada nii helisüsteemi infot, navigatsiooni, telefoni kui ka muid settinguid. Ja settingute alt võib seda autot siis väga palju enda jaoks personaliseerida. Keskkonsoolis siit käigukangi ümbert on siis võimalik leida start-stop süsteemi nupp, ise parkiv süsteemi nupp ja siit ülesse poole liikudes ka tuuleklaasi soojendusnupp, mis on siis tuttav Fordi meestele. Samuti on siin üleval pool ka topelt päikse sirmid, mida siis saab siia ühe kõrvale väänata ja teise siis siia silmi ette, et päike ei häiriks meeldivat pikamaalist sõitu. Kuna antud sõiduk on siis ka neliveoline, on sellega väga hea, mugav ja turvaline sõita. Nelikveosüsteemis leidub Haldex 4-siduriga varustatud vahekast, mis siis reguleerib veojõudu vastavalt soovile ennetades seda. Pidamine on tänu suurtele rehvidele väga eeskujulik ja juhiabisüsteemid rakenduvad väga harva ka isegi jõulisematel kiirendustel. Käigukast töötab väga sujuvalt, vahetades käike niimoodi, et sellest ei saa arugi. Ainukene asi, mille üle võiks vinguda, on madalatel pööretel kostuv diislile omane kuminsalongi. Vedrustus on üldiselt vägagi mõistlikult seadistatud, olles samal ajal mõnusalt pehme ja piisavalt jäik. Ja kerekaldumist sisuliselt ei olegi tunda.
Antud sõidukit võiks siis soovitada perele, noorele perele, kellel on siis ka kaks last. Kuna tagaistmel on ruumi palju ja ligipääsetavus piisav, siis on mõnus ka sinna tagaistmele mahutada kaks turvatooli. Ja siis ei pea ka esiistujad oma istmeid liigutama nii, et lastel oleks seal piisavalt mugav olla. Pagasiruum on ka piisavalt suur, et mahutada ära neli inimest koos nende pagasiga ja minna siis sõitma pikemaid teeotsasid. Antud mudeli nelikveolised versioonid algavad hinnast 24 570 ja sellisel juhul saab siis varustuse kuuekäigulise manuaaliga ja 1,8-liitrise TSI bensiinimootoriga. Kui tahad saada loomulikult diiselmootorit, siis pead välja käima 29 320 eurot. On ka võimalik saada hulgaliselt lisaseadmeid sõidukitele, näiteks nagu need ilusad ja vinged, ventileeritavad nahkistmed, mis on ka elektriliselt reguleeritavad ja saab ka mälusse seada oma lemmikistmeasend. Istmed ise on üldiselt üpris sportlikuga kujuga ja tagavad väga kindlat isteasendit. Üldiselt on tegemist väga ruumika ja turvalise nelikveolise sõidukiga. Soovitan seda minna vaatama siis meie Skoda esindustesse. Aga seniks nägemist!